Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Farah di sini. Ya, kali ini setelah saya membuat video unboxing, kali ini saya akan membuat video bagaimana cara penggunanya. Ya, ini setelah saya cas nggak lama sih, cuma 10 menit, bahkan kurang untuk pembuatannya. Jadi ini tampilannya, displaynya. Ada LCD-nya, begitu luas. Kemudian ini tombol power, anak panah, kemudian ini recover. Gimana nanti cara penggunanya? Untuk pertama, kita tekan tombol on off, harus ditekan ya selama 2 detik. Nah, sudah tombol, ada indikator hijau, indikator suara. Baterainya ini masih sedikit ya karena baru ngecasan. Kemudian ini tanda hati, ini BPM. Nah, ini untuk menambahkan kencangnya suara, ini untuk menurunkan kencangnya suara. Maksimalnya 7. Ini sudah bisa digunakan. Ini hanya simulasi saja. Nah, ini ketika normal dia akan hijau, namun apabila tidak normal dia akan memberikan indikator lampu yang sebagaimana dia berwarna oranye. Ketika terlalu lemah dia akan mengisyaratkannya berwarna oranye lampu indikatornya. Lalu ini kan di dalam 0, ini bisa kita tambahkan, ini semakin kencang suara nanti, ini sesuai kebutuhan saja ya. Dapat dilihat, dapat didengar juga, sangat kencang seperti itu. Dan ini apabila tidak ingin melihat BPM namun melalui grafik. Ini hanya simulasi contoh saja ya, seperti itu ya. Ini dimana ada grafik hijau 120 dan 160 seperti itu. Dan bagaimana untuk mengembalikannya? Tekan kembali. Dan untuk mematikannya kita hanya perlu menekan on off ini 2 detik ya, seperti itu. Ini sudah menggunakan baterai charger, jadi sangat mudah, tinggal kita cas. Sudah inden dengan kabel chargernya, tinggal menggunakan kepala charger handphone sudah bisa. Mungkin hanya itu video yang dapat saya videokan untuk cara menggunakan Petal Doppler Serenity SRD88. Sangat mudah digunakan dan kualitas dijamin bagus. Terima kasih. Jangan lupa klik like, comment, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.